Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Tefsîra Keşşaf Sûret El Însan sehîfa 229 ji ayeta 29 înşallah em ê dawî bikin. Xwedayê Teala wiha emir dike, Intaliqû îlâ mâ kuntum bihî tukezzîbûn. Kafira re roja qiyametê tê gotin, Ew tiştê ku hewe di dinyayê de înkar dikir, hewe qebûl nedikir, qonaxa hewe, cê hewe ew der e, herin herin wî cî. Intaliqû dîsa herin îlâ zillin zî selasî şu'eb. Herin binê wê doxana cehennemê, binê wê dûmana wî agirî, ew dûmana ku zî selasin şu'eb in. Anî wextê ku dûman li ser agir dikeve, pêta wê jor de diçe, çiqa ku jor de diçe her zehftir belav dibe û şax jê diçin, ku sê şax jê diçin. Li ser sê şaxtiyê yanî ka çawa dibe sê şax gelek xeberdan li ser heye. Berê xwe bidin cehennemê. Yanî hûn musteheqê wê derê ne. Tabî melaîket wa dibine ji bona ku ve musteheqê wê cehennemê ne Xwedayê Teala tewbîx li ser wa dike. Ew cehennema la zalîlin we la yuxnî mînel lehebî. Belê. Awa ku sih jê re tune, yanî ne sihkî ku dûman e, ne sihkî ku menfîet bide û xwe xilas bikin. Wela yuxnî mînel leheb, def'a germa wê pêta li ser agir jî, def'a germa cehenemê jî kê nake. Xwedayê Teala weke tinazê xwe, henekê xwe bi bike, wa rezîl bike. Yanî ev qisa hinekî ne sihik bi menfîet e heta ku hûn tê de li binê wê de li ber de hûn rehet bibin. Înneha termî bi şererin kel qesrî. Ev cehennem, ev agir yanî çirûska tavêjê, çîka tavêjê Ew qeder mezinên kel qesrî, wekî qesra, wekî va bînayiyê mezin ji wî agirî çirûsk diçin. Ke'ennehu cîmaletun sufrun. Hem weke qesrê, hem weke wê bînayiya mezin û hem de ew çîkê, ew çirûskê ku jê diçin wekî wan devihê reş in. Anî ji ber ku genel de devihê temamîle reş tune, di nav wa de hinek zerayî heye, êdî bi vê tên navkirin. Devihê reş ji we re dibêjin devihê devihê zer. Yanî ew reşê ku hinek zerîtî nav de heye. Weylun yewmeizin lilmukezzibîn, dîsa helak û ezab wê roja qiyametê ji va munkira re bê evê ku inkara vê rojê dikire. Haza yewmu la yentiqûn, ev roja ku xeber bidin jî ti menfîet xeberdana we de tune. We la yu'zenû lehum, ji xwe izin xeberdana izin ji xeberdana we re tune, feye'tezîrûn, heta ku uzrê xwe bixwazin, yanî uzr jî kê ji we re tune. Weya we la yu'zenû lehum, ne izin di xeberdanê de ji we re heye, feye'tezîrûn, û ne uzr ji we re heye. Yanî îzna xeberdanê tune ku uzr dîlenmiş bike. Belê bi her du şekla jî kê mane dikin. Yanî bidin ber menfî la yu'zenû, ne izin ji we re heye û we la ye'tezîrûn, uzr jî ji we nayê qebûlkirin. Wela weya wela yu'zenû lehum feye'tezîrûn, izin ji we re tune heta ku uzr bixwazin. Weylun yewmeizin lilmukezzibîn, helak û ezab wê rojê ji va înkarciya re heye. Ey yuqalu lehum intaliqu ila ma kezebtum bihi minel ezabî. Yanî ew ma îbaretê pêş ezabiyê ve û li wê derê ev intaliqu meqûlê qewl kiriye, meqûlê ey yuqalu lehum ji wan re tê gotin ji muşrika re herin bal wê ezabê ku hewe inkar dikin. Herin cih hewa ew ezab e. Wentaliqu Yani di vir de intaliqu mexûlê qalekî muqedder e. Belê. Wentaliqu sanî Îca qal ji terefê Xwedê re tê gotin, ji terefê zebaniye re tê gotinê, îca melaiket re gotin. Belê. Intaliquwa sanî jî tekrara wê ye. Wa quri'e intalaqu. Yanî bi madîkî hatiye gotin ela lafzil madî wextê intalaqu bê ixbaran ba'del emrî an emelihim bi mucibî. Ixbaran ba'del emr wî wextî ev intalaqu divê ixbar ba'del emrî piştî ku Xuda got intaliqu Xuda emrê wa kir vêca Xuda ixbar dike piştî emrê Xuda Xuda ixbar ji wa dike yanî ka êdî halê wa bî çi Behsa emelê wa dike, emelê wa jî bi mucibî, bi mucibê emrê Xuda, yanî mecbûrê çûnê bîn. Piştî ku Xuda got, Intaliqû. Xuda got, Intaliqû, ew jî intaleqû, ew jî çûn. Ew jî intaleqû, belê. Çima mucibê emrê Xuda ev e? Dibêje, Li'ennehum muttarrûne ileyhî, lewra mecbûrê wî emrê Xuda dibin, la yestati'ûne imtina'en minhu, ew firsat ji wan re tune, îmkan ji wan re tune ku ji wî emrê Xuda mene bibin weya bi eksa emrê Xuda bikin. Belê intaliqu ila zillin mexsed zillê yanî dixwane cehenneme. Ama dixwane cehennemê heye ke qewlihî we zillin min yehmûmin weke di vê ayeta hinêkê de ew zilla yanî ew Siha ku reş e ji agirê cehennemê. Zî selasî şu'ebin, belê, yeteşe'ebu li'izemihî ji ber ku ew dûxan zehf zêde bilind dibe û mezin dibe, belav dibe, dibe sê dibe sê çiq. Yanî dibe sê şax. Wiha keza ed-duxanul ezîm û dîsa her duxanê ku mezin bin terahu tu dibînî yeteferrequ zewaibe erê weke parça yanî diqetin ba tev dibin qor û her yekî yanî terefkî vedişê. Weqîle hina gotiya mexsed ji zilê, Yexrucu lîsanu minen nar, agirik ji avê ji agir derdikeve, feyuhîtu bil kufarî, îhate bi kufara re dike, li dora we digire ke suradîqî, eynî weke ku kon em bijin dora bayê Sêla, divê filan agir ziman dike. Filan agir. Ziman dike. Ziman dike, belê. Yanî manayê çi ye? Yanî ku li dora me li dora me pêl derdikeve tê. Belê. Feyuhîtu bil kufarî, dora we digirê ke suradîqî eynî wek wî konê ku dora yê bin xwe de digirê. Weyeteşe'ebu min duxanîha, Ji dûxana belê Ji wî agirî. Belê ji dûxana wî agirî selas û şueb in. Dîsa sê sê çiq jê yanî em bijin sê şax jê diçin. Fetezîlluhu wa sih dike, sihê yanî li ser wa digire heta heta yufrexe min hîsabihim. Belê, ew raserî wa disekinin, di bin wê germ û wehca wê de dimînin heta ku ji hîsabê wa xilasî çêdibe. Û haletê ku welmu'minûne fî zillil erşî yanî mu'min di rehetiyê de û ew jî di bin wê siha agir de dimînin, bin wê pêta agir de dimînin nû diçin cehennemê. Di wî zemanê beklemê de jî em bêjin Yanî di wî zemanî de jî dîsa şidet û nexweşiyê dibîne. La la zalîl in ew zila ew dûxana ku ne zalîl e yanî sihê sihê nadê ne weke siha normal e. Belê tehekkumun bîhîm yanî Xwedayê Teala zilê wesif dike bi la zalîlê weke ku tinazê xwe bi wa bike. Yanî normal de hûn ne musteheqê vê zila, vê dûxana, em bêjin vê siha normal in. Ev siha ku hûn bikevin bin de sih jê re tune. Yanî sihekî ku hûn menfîetê jê bînin tune. Û hem tehekkum e hem we te'rîdun hem de vê jî ke tê îfadekirin bi enne zillehum geyru zillil mu'minîn. Yanî deqene daha zehftir ji we re bê hesret ev e di wê saetê de misilman jî tam di rehetî û xweşiyê de ne. Wela yuxnî mînel lehebî ev wela yuxnî fî mehellil cerrî. Yanî îla zillin belê sifatê wî zillî wela wela yuxnî. La zalîlin wela yuxnî. La zalîlin wela yuxnî. Em wê jî carê dixwînin. Ey we xeyru muxnin anhu defi nake ji wa ji wa wa zengîn nake. Ey we xeyrî muxnin. Belê. Ey we xeyrî muxnin anhum min herr lehebî şey'en. Yanî wa nabê zengînkirin tiştkî ji germa agir wa wê germa agir ji wa dûr nake. Înneha termî bîşererin, ew agir çîka tavêje, çirûska tavêje, we qurîe bîşerarin, yanî şerar mufred e, şerer cem'a wê ye. Belê. Kel kel qesrî, ew agir, ew çîk, ew çirûsk weke qesrê ne. Ey kullu şeraretin kel qesrî minel qusûrî wek qesra fî îzamîha di bilindayiya xwe de di mezintayiya xwe de weke qesran e çirûskê mezin ji wê pêtê ser li ser wa de diçin yanî ku bimînin bin de jê xilas nebin. Weqîle huwel xelîzu mineşşecerî. Yanî hina gotiye qesr mana ew kûtikê dara evê ku zêde mezin û ku agir bo dikevê wek wan. Dara daha qalind. Dara dara qalind belê. El wahîdetu wî wextî wahidê qesrê wextê ku mana dara qalind bê qesretun. Belê. Wek çi nehu cemretin we cemrin. Çawa cem'a cemretinê cemr hatiye, cemra qesretinê jî kê qesr hatiye li ser navê darê. We quri'e kel qesarî bi fetheteyni. Qesar jî hatiye xwendin we hiye qesar e'naqul îbîlî. Yanî ew pêta agir wek stoyê devê Çirûçkê wek stoyê devê. Pêta agir a çirûçkê. Belê ew tirûskê agir wekî devê vija di vê derê de eceba teşbîh yanî dirêjayiyê de ye çimku enaqê nexlê jî dirêj in yê îbîlê jî dirêj in wek unqê va wek stoyê va welê jûr de dirêj diçê. Yanî hîç hecmê wan ewqas in a. Nehu, belê, şeceretin we şecerin. Belê, qesar û qesarat, şeceret û şecer. We qara Ibnu Mes'udin, belê, kel qusurî, bi me'nel qusurî. Belê, wekî kerehnin û we ruhûnî. Wek çawa ku cem'a rehnê ruhûn hatiye, cem'a qesrê jî kê, yanê qusûr me'na belê. Me'na qusûr ev li vê derê de yanî me'na qesr a. Belê. Ve qara'a Seîd ibn Cubeyr, belê, ewî xwendiye gotiye kelqîsarî. Fî cem'î, belê, kelqîsarî, ewî kelqîsar xwendiye, belê, fî cem'î, fî cem'î qîsretin. Belê. Hacetin, fî cem'î ke hacetin we hîwecin. Ha, qîsar e. Belê, belê, nexwe qesaretin. Cem'u qesaretin ke hacetin. Yanî hacetin jî ke hewecetin be, wî wextî dikeve ser wezna qesaret û hîwec. Cem'a wê hîwec e. Keennehu cîmaletun, ev cîmet. Ke'ennehu belê ev cîmalat cem'u cemalin. Yanî wextê ku cîmalat bê. Cîmalat bê cem'a cemal e. Ew cîmaletun yan yan nexwe ne cem'a bi elîf ta a, bija wî wextî cem'u cemelin. Herhal dev cara ewil ku dibêje cem'u cemalin li ser qiraetê ku cîmalat bê. Yanî hatibe cem'kirin bi elîf ta a. Û ew cemaletûn wextê ku cemalet bê wî wextî cem'u cemel e. Cîmalatûn cem'u cîmalîn ew cîmaletûn. Cîmaletûn belê. Cîmaletûn belê. Cem'u cîmalin belê. Ew cemaletûn dime vî fethê xwendiye. Cem'u cemelin. Belê. Şubihet bil qusûrî kîjan A cîmaletûn. Hema belkî belkî ew qiraet be ji ber wî qasî. Çimku cemel ji ber ku ew fethê ye yanî ew cemaletûn jî her hal dê fethê be. Ya ewil cîmaletûn cem'u cîmalin ya dî cemaletûn cem'u cemelin. Yanî ku cîmalat be cem'ul cem'a ku yanî ku cîmaletûn be çixî cem'a. Ne wisa? Ewil ewil min texmîn kir, min got belkî Seyda Zemexşerî ev ya ewil ku gotiye cem'u cîmalin li ser qiraetê cîmalatûn gotibe. Cîmalat yanî cem'a elîf ta'a weke yanî cem'a cem'ê. Belê belê. Û ya dî belê ya dî ew nexwe cîmaletûn yanî ne cem'a elîf ta'a. Tamam. Ew cîmaletûn cem'u cem'ê. Belê. Şubihat bil qusûrî, Ewil ew çirûsk hatine teşbîhkirin qesra, kel qesrî û pay de gotiye bil cemalî, keennehu cîmaletun sufrun. Îca summe bil cemalî lî beyanit teşbîh. Yanî wekî qesran e, belê wê wê teşbîhê çawa weke qesran e, Belê, keennehu cîmaletun sufrun. Eke ji me re diha beyan dike, diha yanî tewdîh dike. Ela terahum yanî ma teşbîh halê bi yanî bi qesra ve çêdibe ela terahum yuşebbihûnel îbîle yanî weke ka qesr tên teşbîhkirin. Qesr tên teşbîhkirin yanî ku me got cemal beyana teşbîhê dike yanî çawa weke qesra ye weke cîmala weke deveha ye yanî deveh û qesr munasebetik navbeyna wan de heye bijî ela terahum yuşebbihûnel îbîle bil evdanî bil efdanî belê wel mucadilî. Teşbîha îbîla dikin yanî bi qesra ve. Evdan û mucadil cem'u feden we cem'u mecdel we kîlahuma bi ma'nel qesr. Belê deve teşbîhê bi qesrê ve kirine. Belê. We quri'e cumalatun bi dammî. Cumalat ew jî qiraet ke we hiye qulusul cusûrî. Ev haletê ku pir pê tên şidandin ew haletê wan e, ew yanî demirê ku pê ve tên girêdan. Waya werîsê ku pê ve tên girêdan. Wana ewka pirinçlayê gemiya pirina. Belê, weqîla qulûsû sufunil behrî. Waya werîsê wa gemiya, yanî demirê wa gemiya, haletê wa ew ê ku pê tên girêdan. El wahidetu wî wextî wahidê cumalatê cumalet. Wahidê cumalatê cumalet e. Wa quri'e cimaletun. Îca yanî bil kesrî bi kesrî jî kê hatiye xwendin bi mena cemal veya bi mena cîmal. Belê. Cimaletun bil kesrî bi mena cîmal. Belê. Û we cîmaletun bi dammî, bije wextê ku bi dammê bê, we hiye el qulûsî. Wî wextî navê wî werîs ye, navê wî. Haletî ye. Weqîle sufrûn, îca me got keennehu cîmaletun sufrûn, yanî sufr mufred e û biya wesfê yê cîmaletûnê bijî li îradetil cinsî. Wê derê ji ber ku cins jê hatiye girtin mufred hatiye. Weqîle sufrun sudun tadribu île sufretî. Yanî reşayî ye ema ji ber ku hin rengê ser rengê zerîtî ve çêdibe êdî navê wî sufr e. Heta dibêjin di nav ereba de yanî ji devhê reş re dibêjin devhê devhê sufr. Yanî ji ber ku pa li rengê zerayî ve diçe êdî bi sufrê nav dike. Ve fî şe'rî ve fî şe'rî Îmran ibnî Hîtan el-Xaricî De'ethum bi'e'lâ sewtihâ ve remethum bimislil cimali sufrî neza'etu şewa. De'ethum yanî cehennemê bi'e'lâ sewtihâ bi en dengê xwe yê bilind ve remethum neza'etu şewa wê ewa ku Dirakê çermê serê însan yanî ew avêt wa, ew agir avêt wa ew ê ku çermê serê însan dirakê yanî dişewtînê, bîmislil cîbali sufrî. Ew. Sina nezaetu şewa Babê ew ê nine yanî çi dibêjin tenazu'ê ye. De'ettu û remet. De'ettî de'et nezaetu şewa we remet nezaetu şewa. Seyda de'ethum racê bal cehennemê ve ye. Na na failê de'etê û failê remetê seyda. Nezaetu şewa. De'ethum bi'a'la sewt yani de'ethum nezaetu şewa. Ve remetum nezaetu şewa. Seyda nizam yani min ku lê rêniye min welê fêhm kir yani de'ethum yani weke te dît ku dije ted'u nasa bi esmaihim weke De'ethum nezaetu şewa bi'ala sewtiha ve remethum. Baş ez benî. Belê. Wî wextî em bijin de'ethum nezaetu şewa ewî agirê ku nezaetu şewa bi'ala sewtiha ve remethum belê avêt wa bi misli cîmal sufrî bi mislê Wan devehê ku reş e. Yanî ew pêt û agir wek wa devehê reş e. Wa qale Ebûl Ela, Hemra'u sati'atu zewaibi fid-duca termî bi kulli şeraretin belê ketirafin. Hemra'u yanî ew agir sor e. Sati'atu zewaibî ronahî dide yanî em agir dide germ dike parçê wê yanî ronahî dide fituja di wê tariyê de. Ew şaxê wê di tariyê de ji ber ku sor e ronahî dide. Termî bi kulî şeraretin ji her terefî ve wa çirûskê xwe tavêjê, ew çirûskê wê ketîraf in wek wa konê ku ji çerm çêbîne wek wa konan. Feşebbeheha bittîrafî, teşbîha wî agirî wa çirûska tîrafê ve kiriye, wehuwe tîraf beytul edmî fil Belê, ku ew konê çerm e, di çi de jî teşbîh kiriye, fil-îzamî wel-humretî. Yanî hem mezintayiyê de û hem weke wa kona sor e. Belê. Ve ke'ennehu qesede bi xubsihi, yanî weke li vê derê teşbîha wê dike tîrafê ve hem di mezintayî û hem sorayiyê de, yanî bi du şekla teşbîh çêdike, her wekî çavê wî lê he demek, yanî gotina xwe ji gotina xwe de zehftir belaxetlî dibîne, zehftir pêştir dibîne. Ve ke'ennehu qesede bi xubsihi, her wekî bi xebîstiya wî qesda wî ev bê. En yezîde ala teşbîhil Quranê. Yanî ku Quranê gotiye kel qesrî, gotiye weke qesrê ye, yanî weke qesrê mezin e, bêje ev bêje weke wî konî hem mezin hem sor. Hinkî zêdayî lê dike. Welî tebeccuhihî ji ber ku keyfxweş dibe, keyfxweş biye, bîma sewwele lehu tişta ku ji xwe re çêkirî û tişta ku êxistî serê xwe de, ew tişta ketî serê wî de çi ye? Min tewehumi ziyadetî ku ve zan kiriye ve zêdayî li Quranê kiriye, ketiye pêşiya Quranê. Ha yanî ji ber vê keyfxweşiya wî, cae fî sedrê beytihî, yanî di serê şi'ra xwe de aniye bi qewlê hemrae. Pîşê de hemrae aniye, dehê di cara ewil de bidê nîşandan ku ev e teşbîha wî yanî ji ya ayetê belîxtir e, eblextir e. Serê şi'ra xwe de hemrae aniye tewtî'eten leha. Yanî dehê ji cara ewil de ew hemra agir bidê agir bidê fêhmkirin. Wa munadaten eleyha. Ê ji cara ewil ve gazîkirina li ser agir çêbê, we tenbîhen li sami'îne ela mekanîha, ê ji cara ewil ve bi sami'a bidê fehmkirin ku ev ew ê behsa agir bike. Weleqed emiye, belê kûr biye, ceme'allahu lehu emed dareyn. Ev şiarê hinekê bi rastî jî yanî kûr biye êdî dibêje Xweda di dinya dî de jî kê wî kûr bike, kûrîtiya her du dinya bibîne. Belê bija ne weleqet belê weleqet emiye belê yanî ew kûr biye en qewlê Ezze we Celle. Yanî ew ayeta Quranê weke parçekî jê dibîne, parçê dî nabîne ku heta bizanibe va ayeta Quranê xwe çi qeder belî be. Belê. Ca wî cumleyê mu'teride beddua lê dike, Cem'allahu lehu emed dareyn. Ca emiya an qewlihi ezze we ela ke'ennehu cimaletun sufru. Ew weke sadece ku kelqesrî wî kelamê Xweda dibîne û bêja dibêje ve Quranê de Teşbîha xwe daha belîxtir çêdike weke ku li ya Xweda zêde bike û hal bike Xweda gotiye keennehu cimaletun sifrun ew weke çawa wê nebîne. Ma ew keennehu cimaletun sifrun çi ye? Feinnehu bimenzîleti qewlihî eynî weke gotina wî gotina wî şairî ku gotiye yanî kebeytin ehmere. Yanî ku teşbîhê tîrafê ve kiriye û ku eve ew agir weke wî konê sor e, weke sankî Xuda behs nekiribe, zaten ve Xuda jî behs kiriye, eynî weke Xuda gotibe kebeytin ehmer. Ev teşbîha hinêkê ji xwe zaten Xuda jî kiriye û we ela enne. Ev li vê derê jî kê hem de zêdeyê vê ev jî di ayetê de heye. Ve ala enne fi teşbîhî bil qesrî, teşbîha bi qesrê ve, ve huwe qesr el hisnu, el hisnu, ku ew qale ye, ew teşbîhen min ciheteynî. Ew du teşbîh tê de, du cihetê teşbîhê jê derdikevin. Min cihetil îzemî, hem weke qesrê ye, weke qesrê mezin e, ve min cihetit tûlî fil hewaî, hem çawa qesr welê jûr ve diçê, Ew çîrûsê agir jî jûr ve diçin, pêta agir jî jûr ve diçe, wê jî kê didê fêhmkirin. Û fi teşbîhî bil cîmalatî, tu bi teşbîha ku gotî keennehu cîmaletun sufrun, belê wehyel qulûsû û ew jî kê belê ew cîmalet jî ku qulûs e, yanî ew. Deve ne. Mesela alete ku te got te got alete ku pê kifiriya çêdikin. He. Ew ew werîsê wê gemiyê weya werîsê. He tam werîsê gemiyê. Belê. Teşbîhun min selasî cîhat in. Ew vêca sê teşbîhê dikevine. Min cihetul îzamî. Yanî wek wa qulûsa mezin e, we tolî weke wî werîsî dirêj e, we sufretî weke wî werîsî reş e. Îdî feeb'ed Allahu îgrabehu fî terafî. Ku ewî welê xerîb dîtibî û ku ew teşbîh bi tîrafê ve kiribî, weke sankî ve min zêdayî li ayeta Quranê kiriye, Xuda wî di tîrafa wî de, yanî di wî wî kelîma wî ya ku gotî benzetmîşê tîrafê kirî, Xuda wî tê de, Xuda wî tê de dûr bike ve dua lê dike. Wema nefexe şidxeyhî. Tişta ku devê xwe pê em bêjin şîşmîşk. Şitqê wî her du ewkî wî lêvî ewkî ne, lêva jorîn û jêrîn e. Belê nefexe belê. Wema nefexe şitqeyî tişta ku devê xwe pê yanî mezin kirî min îstîtrafihî bi wê îstîtrafa xwe yanî bi wê keyfxweşiya xwe û ku eve tiştek ecêb çêkiriye û tiştek belîx çêkiriye, Xuda aha û wî di wê îstîtrafa wî de, di wê tîrafa wî de dûr bike. Devê wî veneke. Devê wî yanî devê wî veneke belê. Veneke. Belê qurî ev bînazbî el yewm. Kenne weylü hemezin haze yewmu la yantîqûn el yewm kû derê de derbas bîbî. Belê haza yewmu tamam e belê me got haza yewmu la yantîqûn quri'e bînezbî el yewme haza yewme la yantîqûn e haza yewme la yantîqûn ve nesebehu el e'meş. Ewî mensûb xwendiye, wî wextê ey haza-llezî qassa aleykum, belê, haza yewme la yentîqûn, belê, roja ku nutq tê de çênabe, qassa belê, ey haza-llezî qassa aleykum. Qussa aleykum waqi'un yewmeizin. Belê, ev behsa wê yewme dike yan yewmek dî hebî ecebe? Ayet-i Kerîmede. Haza yewmu la yantîqûn. Haza yewme la yantîqûn belê. Haza yewme la yantîqûn. Mudafê ba cumlê bê mebnî ye bin mu'rebe. Ey haza lezî belê. Qussa aleykum belê qussa aleykum belê. Waqi'un yewmeizin. Belê. Ev welê xweş xweş çêbî. Ev xweş çêbî waqi'un yewmeizin. Belê belê. Sima me got haza haza yewme la yantîqûn. Haza lezî qussa aleykum waqi'un yewmeizin. Yani Waqi'un yewmeizin. Ya waqi'un yewme la yantîqûn yani. Haza yewme la yantîqûn. Haza haza lezî qussa aleykum. Waqi'un yewme la yantîqûn. Belê. Waqi'un yewmeizin belê. Haza lezî qussa aleykum waqi'un yewmeizin. Yewme la yantîqûn. Ve yewmel qiyametî yanî carna dibêje yewme yewme hum yentîqûn û carna la yentîqûn navbeyna we de tearuz çênabe dibêje ve yewmel qiyamet ve yewmul qiyametî tawîlun zû mewatîne ve mewaqîte cihê wê wextê wê şert xwîna xwîna bin ferq nîne yentîqûne fî wextin belê carna xeber cihê xeberdanê heye xeber didin we la yentîqûne fî wextin di wextin dî de izna nutqê ji we re tune. Welî zalîke weredel emranî fil Quranî her du jî di Quranê de hatibe. Belê. Ew cu'ile nutquhum kela nutqe. Ev nexwe ku dibêje la yentîqûne xeber didin belê. Lê ema xeberdana we ji ber ku bêqîmet e li boşî ye. Çima? Li'ennehu la yenfe'u belê we la yesme'u. Ne menfîetê dibînin û ne seh dikin. Veya li'ennehu li'ennehu la belê li'ennehu la yunfe'u ve la yusme'u. Ne gotina wan ne menfîet jê çêdibe û ne tê sehkirin. La yenfe'u ve la yusme'u. Li'ennehu la yunfe'u ve la yusme'u. Yani ew cu'ile nutquhum kela nutqe li'ennehu la yunfe'u ve la yenfe'u. La yenfe'u ve la yesme'u ahad. Bila failkî bixwînî mef'ûlî jî mehzûf e xweş e yanî pêdiya. Li'ennehu xeberdan ew nutqa wan la yenfe'u şey'en ve la yesme'u. Ve la yesme'uhu ahadun ya jî dikarî bêjî ya jî la yesme'u çêbû xweştir bû. Ve la yesme'u ahadun ya. Yenfe'u ma'lûm be û yesme'u mechûl be çênabe qe belkî ma'lûm be. Ji wê dibêjin. Li'ennehu la yenfe'u ve la yesme'u. Belê. Feyatezirûne etfun ala yu'zenûn. Etfa li ser yu'zenûn e munxeritun fî silkin nefî. Ew jî ketiye zincîra nefyê de. La yu'zenû we la belê we la ya'tezirû. Wel me'na we la yekûnû lehum iznûn wel me'na we la yekûnû lehum iznûn we la i'tizarûn. Yani la yekûnû iznûn heta yekûne i'tizarûn. Me wisa me'na dikir. Em heta yekûne em wî wextî nabêjin. Çimku yani wê li ser wê jî xeber bide. Wel me'na we la yekûnû lehum iznûn we i'tizarû i'tizar kî ku muteeqibûn lehu ku i'tizar kî peyda werê. Belê. Min xeyrî min xeyrî en yuc'alel i'tizaru musebbeben anil iznî. Yanî em iznê naixin sebebê uzrê weke çawa ku me yanî mane kirî. Izn ji wa re tune heta ku uzrê bixwaze. Her halde yanî yanî ji ber vî qasî ye ji ber ku merfû e. Welew nusiben belê ku werê mensûb kirin Wî wextî la yu'zenu lehum fey'tezîrû yanî fe en ye'tezîrû. Wî wextî wê tabî nûn heye îmkana nasbê jê re tune. Welew nusibe lekane musebeben enhu la mehalete. Wî wextî me dikarî em li ser bi sebebiyetê la yu'zenu lehum heta heta en ye'tezîrû heta ku uzrê. Dêt me digot la yuqda aleyhim feyemûtû mensûb me dixwend ji bo mana yanî heta yemûtû yanî fe en yemûtû ne yanî. Hema li wê derê en hebî, li vê derê en tune. Ne vê derê merfû e, ne mensûb e. Ne li vê derê merfû e. Haza yewmul feslî, belê ev roja qetandinê ye, fesl navbeyna insana de werê kirin, cem'nakum wel ewwelîne, em ê hewe û wa ummetê derbas bî teva cem' bikin. Belê. Fe în kane lekum keydun, Ku hîlekiya hewe hebê, yanî gelî kafira muşrika, fekîdûnî. Belê, yanî xwe wê hîla xwe wê hîla xwe bikin. Xwe hîn bikaribin xwe ji Xuda xilas bikin, xwe xilas bikin. Weylun yewmeizin lilmukezzibîne. Innel mutteqîne, belê, muheqeq Ehlê teqwayê fî zîlalin bin sahê saha darê cenetê de ne we uyûni di nav kehniyê cenetê de ne we fewakîhe nav fîkiyê cenetê mîmma yeştehûn tişta ku nefsa we dixwaze. Kulû weşrebû ji wa re jî tê gotin bixwin vexwin henî'en bîma kuntum te'melûn weşrebû henî'en belê yanî henî bê şurben henî'en. Eklen henî'en jî bêje seyda. Eklen henî'en û şurben henî'en bixwin jî bîma kuntum te'melûne sebeb ku hewe emelê salih kiriye. Înna kezalike neczil muhsinîn muheqeq em wek vê mukafata hinêkê em didin însanê muhsin bila kê bê yê ehlê îhsanê be em ê bidin wa jî. Weylun yewmeizin lilmukezzibîn, dîsa helak û ezab ji munkira re bê. Cema'nakum wel ewwelîn, belê, kelamun muweddihun li qewlî haza yewmul feslî. Yanî ka ev weke dibê tarîfa feslê. Haza yewmul feslî wê ji me re tewdîh dike ka çawa fesl çêdibe. Demek ji bona feslê cem'e jî lazim e. Li'ennehu îza kane Yewmul Feslî beyne su'edai wel eşqiyai we beyne el enbiyai we umemihim, Wextê roja feslê di navbeyna seîd û şeqiya û navbeyna pêxember û ummeta de tê kirin, felabudde min cem'il ewwelîne wel axerîne, divê her kes. Hazir be heta yeq'a zalike el-feslu beynehum. Heta ku ji hev biqetin. Fe in kane lekum keydun fekiduni. Ku hîlek şewe re hebe wê hîla xwe bikin, teqrî'un lehum. Xweda tewbîxa wan dike ala keydihim. Ku hîle kirine li dînillahî we zewîhî û xweyê dînê Xweda. We tescîlun eleyhim dîsa Xweda li ser wan tê tescîlkirin yanî tiştik destê hewa de tune bil eczî hûn aciz in wel îstikanetî hûn zelîl û riswa ne tiştî bi hewa newin. Kulû weşrebû fî mewdi'il halî min demîril muttaqîne. Belê. Kulû, kulû weşrebû, belê. Henî'en bîma kuntum te'melûne. Ev kulû weşrebû fî mewdi'il halî min demîril muttaqîne. Belê. Muttaqîn kû de derbas bîbî? Innel muttaqîne got Şeyda. Ha, innel, innel muttaqîne. Belê, Xuda ji te razî be. Kulû weşr fî mewdi'il halî min demîril muttaqîne. Belê, ew ew demîra ku fi zerfil lezî, belê, huwe nexwe, nexwe ne ku hale pêş yanî muttaqînê be, belê, fî mewdi'il halî min demîril, ew demîra ku raci'ê bal muttaqîna be. Belê. Îmaw dibe hal pêş wê damîra û racî bal muteqîna ve ye. Ji ew damîr kû derê de ye, fi zarf lezî huwe fî zîlali. Ew damîra ku di zîlalinê de di wa car û mecrûra de muqedder e. Belê. Ey hum musteqirrûne fî zîlali. Belê ew di bin siha erşê Xweda de bi cih bîne, di wî haletî de meqûlen lehum zalîke. Di wî haletî de ji wan re tê gotin, Kulû weşrebû henî'en bîma kuntum te'melûn. Kulû we temette'û qelîlen, Vêca ji ehlê belê cehennemê re tê gotin, bixwin û ema keyfxweş bibin bi şehwetê dinyayê zemankî hindik. Înnekum mucrîmûn, Belê, lewre hûn bi sebeb şirka xwe hûn xirab in hewe xweşî heq nekiriye. Weylun yewmeizin lilmukezzibîn, Wê rojê ezab ji înkarciya re heye. Ve îza qîle lehum irke'û, Wextê ku ji wan muşrika re tê gotin mêj bikin la yerke'ûne mêj nakin, Weylun yewmeizin lilmukezzibîn, Dîsa ji wan înkarciya re ezab. Xweda yanî ezab ji we re bê, fe bi eyyi hedîsin ba'dehu yu'minun. Yanî wextê ku bi vê Quranê ku îman neynin, bi kelamê Xweda, bi hedîsa Xweda îman neynin, wê bi kîjan hedîsê, bi kîjan kelamê piştî Quranê wê îman bînin? Ti kelamê ku êdî îmanê heq bike piştî Quranê tune. Kulû we temette'û Halu minel mukezzibîne. Belê me got weylun yewmeizin lil mukezzibîne, halu kewnê wa mukezzibîne kulû we temette'û. Eyil weylu dice ezab sabîtun lehum fî halî ma yuqalu lehum. Di vî wextî de fî halê ma yuqalu lehum ku ji wan re tê gotin kulû we temette'û. Ya fe in qulte keyfe yesihu en yuqale lehum zalike fil axiretî. Wê di axiretê de çawa ev ji wa re were gotin? Halbikî ev yanî dinyayê de dinyayê de li pey keyfa xwe ketine û li pey lezeta xwe ketine emrê Xweda ji bîr kirine. Heq wî dinyayê de ev ji wa re hatibûya gotin. Qultu yuqalu lehum zalike fil axiretî, axiretê de ji wa re tê gotin, îzanen, ji bona ku bi wa bidê fehmkirin bi ennehum kanu fid dunya ehiqqae bi en yuqale lehum. Belê, ev dinyayê de ji ber ku Xuda bîr kiribî û ketibî nava dinyayê de, dinyayê de ev ev heq kiribî. Ve kanu min ehlihî. Yanî ji ehlê em bijin temettu'ê û eklê bî. Îca Xuda ji wan re dibêje, Tezkîren bi halihim semcetî, de wî halê wa yê pîs bidê bîra wa, we bîma cenû ala enfûsihim, bi wî tiştê ku cînayet kirin li ser nefsa xwe, bi çi cînayet kirin li ser nefsa xwe, min îsaril meta'il qelîlî, tercîha Wî malê hindik kirin, wê dinya hindik kirin elel neîmî, li ser ni'metê daimî wel mulkil xalidî. Ve fî tarîqetihî eynî wek vê gotina Xweda qewluhu qewlê şairî Ixwetî la teb'edu ebeda ve bela wellahi qed be'idû. Belê. Eynî ev şe'ra hinekê jî kê yanî normal de mirin e nayê ji ware gotin ixwetî la la teb'edu ebeda. Ema ji ber ku em bêjin ji Xweda yanî dûr ketine belê bêjî ixwetî la teb'udu ebeda zaten beyta di duwê de jî kê didê fêhmkirin we bela wellahi qed be'idû. Belê. Yurîdu, nexwe Xuda vê îradetiyê, kuntum ehiqae fî heyatîkum, hewe di dinyayê de heq kiribî bi en yud'a lekum bi zalîke, ku ev ji hewe re were gotin. Eslinde ve hinekê weke tehdîdê ye jî, weke tewbîxê ye. Belê, dinyayê de ev ji we re hatibiya gotin. Ve ellele zalîke bi kewnihim mucrimîne. Ca ji bona çi ev ev heq jî kiriye lewra mucrim bî? Belê, ve ellele zalîke bi kewnihim mucrimîne delaleten, demek ne ji bona we tinê ev heye. Ku delalet bike ala enne kulle mucrimin, ku ma çi mucrimê ma lehu illel eklu wettemettu'u eyamen qelaîle. Binaen. Walla bi tîkî nexweş e Seyda. وعلل ذلك بكونهم بكونهم مجرمين دلالة على أن كل بله كل مجرم بله ما له بله دما مجرم تف في درومه دنا كل مجرم. Yanî mucrimê ku kafir be tamam sorun tune ama mucrimê gunehkar ku tu bibêjî ev ya gunahê mezin be têxe ebedî cehennemê ev ya heqî tune. دلالة على أن كل مجرم ما له إلا الأكل والتمتع أياما قلائل دمك مجرم. ثم البقاء في الهلاك أبدا. بلى ثم البقاء في الهلاك أبدا. بلى ويجوز أن يكون كلوا وتمتعوا كلاما مستأنفا هم نيخن حال خطابا للمكذبين في الدنيا أو يكون الدنيا إذا إنكار آخرته كرنا. بلى اركعوا معناه اخشعوا لله. بلى جبو خدا بترس وتواضعوا له بتشجي خوش خدا را بشكين بقبول وحيه واتباع دينه. وحيه قبول بكن ودينه بكن باي دينه. واطرحوا هذا الاستكبار والنخوة بمازنطايها وكبرها هنيك بابج. بلى لا يخشعون ولا يقبلون ذلك. هذا هنيك بجا وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. معناه لا يركعون شيئا لا يخشعون ولا يقبلون ذلك. ولكن ويصرون على استكبارهم دوام دكين ستار كبرى. قيل ما كان على العربي ما كان على العربي أشد من الركوع والسجود. ما كان على العربي ما كان أشد من الركوع والسجود. أشد من الركوع والسجود. ما ينافيه بين أشد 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 ما كان على العرب أشد من الركوع والسجود. يعني ما كان على مشتاق خواهد کی خواهد کی و تری seni batini erdeyzam çavat ki kulupan ki çavat ki o sa uygunsuz haberdan. Zaten ve beji. وقيل نزلت في سقيف حين أمرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالصلاة فقالوا قوتن لا نجبر بل أم ناچن يعني أم سر خنادين عرضه فإنها مسبة علينا أو جمرة عيبة جمرة شرمة أم سر خنادين عرضه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا خير في دين ليس فيه ركوع ولا سجود. بل بعده أو ها يعني بعد القرآن، يعني أن القرآن من بين الكتب المنزلة بين تبدا قرآن آية مبصرة. بل علامتك كو عقل نشا إنسان بك ومعجزة باهرة ومعجزك مظنة. فحين لم يؤمنوا به وقتكو قال وين مظنتا يا قرآن إيمان بيناني. Febieyyi kitabin ba'dehu yu'minun. Wê êdî çi kîtab ji wan re ma heta ku îmanê pê bînin. Ve quri'a tu'minûne xîtabê bi tayê. Belê, ev hedîs jî mewdû e, Men qera sûret-el Murselatî kutibe ennehu leyse minel muşrikîn. Belê. Xilas bûye. Esabekumullahu xeyren kesîra.